Lheueh neubunan lé peundita, beudôh sigra Putroe Intan, seumah teuôt teungku peundita, di Syaikhuna sambot rijang. Teuma marit bungöng meuluk, wahé teungku gurée Laman, neumeulakée bak Tuhanku, beulanjut umu aneuëk badan. Seureuta lom hai Syaikhuna, izin beusigra keu lôn tuan, neupeumeuáh dumna desya, hai Syaikhuna nyang budiman. Nyoe seuneulheueh lôn ngieng rupa, izin hamba masôk hutan, sira marit, sira geumoe, sang geumanoe basah badan. Di peundita deungon meuntroe neulungkop droe ateueh intan, hanjeuet neueu ateueh putroe ngon sam lakoe dua sajan. Lheueh nyan putroe beudôh leugat neupeuteupat dalam hutan, hana sapeue lé teuringat bak hadarat neujok badan. Han lé pike dum sinaroe neupeujok droe ubak Tuhan. Panglima ngon wazir meuntroe geusyik sagoe ulée balang. Iréng sajan tuan putroe geujak sampoe dalam hutan. Uroe malam geujak sabe tanpa duli dum sibarang. Leumoh asoe bungöng padé han mumet lé gaki tangan. Deuk deungon grah hana sakri, sang-sang han lé meugrah badan. Putroe piôh diyueb kayée tumpang ulée bungöng rihan. Neucok aneuëk boh lam pangkée nibak kayée sadeue badan. Ngon ié mata rhot meurérée basah bajée bungöng peukan. Ureuëng iréng tuan putroe habéh jimoe sikalian. Teuma tanyong po sambinoe ho rot jinoe tabeurjalan. Yoh nyan seuôt teungku meuntroe amphon kamoe bungöng karang. Tan rot laén kamoe pike meungkon taék Gunong Manyang. Ban neukalon Gunong Rubék meuhasé ulée cut intan. Gunong Teudong miseue kayée pucôk nyumbée sampoe awan. Kuyuet até bungöng keumbée ék leupah kée bak beurjalan. Sira neumoe putroe Siti neutingkue lé aneuëk badan. Putroe ék lé Bukét Tinggi, meuntroe wazir iréng sajan. Uroe malam neuék sabe darah ilée gaki tangan. Tujoh malam tujoh uroe troh lé sampoe geuék keunan. Beudôh sinan geujak laju troh bungsu bak saboh taman. Kuta pih jroh that seureuloe ngon meuligoe indahan ban. Cit geupeugét yoh saboh roe teumpat putroe kandililan. Hireuen até cut sambinoe ngieng meuligoe indahan ban. Kheun peurdana ubak putroe tamong keunoe bungöng rihan. Putroe tamong laju bagah sabab payah leumoh badan. Ulée balang ngon bentara peurdana dum sikalian. Geuék laju ban sineunak lam istana piôh rijang. Teuma marit meuntroe wazir ngon putroe ti kandililan. Wahé putroe nyang johari, izin neubri keu lôn tuan, izin kamoe woe keumbali. Hai putroe ti Syahya Intan, putroe jaweueb insya Allah beumeutuwah sikalian. Jak hai meuntroe beuseulamat, beutaingat keu lôn tuan. Takheun saleuem lôn keu Delat, doa beuleueh that keubajikan. Neumeulakée bak hadarat, beuseulamat lôn lam hutan. Beujiôh laknat jarak mara, ngon aneukda dua sajan. Lheueh nibak nyan ban sinaroe com bak jaroe Putroe Intan. Óh lheueh geucom jaroe putroe laju geuwoe dua sikalian. Abée geutreun bandum geuwoe, tinggai Putroe Kandelilan deungon aneuëk nyang samlakoe, bandua droe teutab sinan. Laén bandum ka abéh woe, troh u nanggroe dum sibarang, troh keudeh geuhareutoe dum sinaroe bak suleutan. Keuhai aneuëk raja nanggroe deungon Putroe Kandelilan. Raja Seuôt laju bagah beumeutuah meutroe intan, óh ka han lé jih disinoe, até lôn nyoe seunang han ban. Meunan neukheun Po teu Raja bak bintara ulée balang. Peuék seumah lom peurdana, amphon hamba Syahi Alam, woe u teumpat kamoe dumna, treb ka lama dalam hutan. Teuma sabda nibak raja, izin lôn ka wahé Taulan. Lheueh nibak nyan bandum saré, geubeudôh lé geuwoe rijang, woe u teumpat bak isteuri, teuduek rawi keu suleutan.